My jesteśmy bardzo ambitnym narodem, który nie umie grać zespołowo, bo mamy indywidualnie wszelki potencjał intelektualny do tego, żeby odnosić sukcesy. Okazuje się, praca to nie jest tak, jak nam się wmawia, tylko pieniądze, stabilność. Natomiast, żeby praca przynosiła efekty, to i te efekty również materialne z czasem, no to ona musi być dla nas ciekawa i musi być też z ludźmi, z którymi się dobrze czujemy. My jako Polacy powinniśmy wyjść z promowaniem naszego punktu widzenia i naszej historii, żeby nasze książki, nasze filmy, żeby to wszystko było czytane. Tak? Amerykanie więcej zarabiają tak naprawdę na tym soft power niż na hard power. I Algierczycy są podobni do Polaków, a to oznacza, że mają nasze wady i nasze zalety. To rozwijmy teraz ten temat biznesu, bo Ty pomagasz polskim przedsiębiorcom wejść na tamten rynek. Poszedłem na studia z pasji i w pewnym momencie, jak je skończyłem, to od tej pasji odszedłem. Tak? I to był dość duży błąd. Jaka będzie według Ciebie przyszłość Europy? Starzejemy się. To jest największy problem. Stajemy się kontynentem bez młodzieży, brakuje rąk do pracy w poszczególnych zawodach, kontakty społeczne są coraz trudniejsze, wobec czego potrzebujemy migrantów. Natomiast to, że potrzebujemy migrantów, to nie znaczy, że mamy wpuszczać wszystkich jak leci. Jakiś taki dobry sposób na naukę języka? Przede wszystkim trzeba powiązać tą naukę ze swoimi zainteresowaniami pozajęzykowymi. A gdyby Polacy planowali tam wakacje, czy mogą się tam czuć bezpiecznie? Tam jest zbyt bezpiecznie. Wszędzie jest policja albo wojsko. Tak? Nie ma możliwości, żeby coś złego się stało, zwłaszcza obcokrajowcowi. Cześć, witajcie. Moim gościem jest dzisiaj człowiek, który większość swojego życia zawodowego spędza w Algierii. Dlaczego? Ponieważ jako przedstawiciel Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu pomaga polskim firmom wejść na algierski rynek. Autor książek i ponad 100 artykułów na temat sytuacji w państwach basenu Morza Śródziemnego. A już niedługo ukaże się jego najnowsza książka pod tytułem Brama do Europy czy Afryka Północna zdecyduje o przyszłości Starego Kontynentu. Poliglota i politolog, co nie jest bez znaczenia, Maciej Pawłowski. Witam serdecznie. A miło mi, witam. Bardzo Ci dziękuję, że będąc na te kilka dni w Polsce znalazłeś dla nas czas i dla naszych widzów. Powiedz w kilku słowach, czym obecnie się zajmujesz? Robię dwie rzeczy. Z jednej strony w ramach Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu wspieram polskich eksporterów, żeby mogli sprzedawać swoje towary i usługi do Algierii i do Tunezji. A w międzyczasie również piszę artykuły na temat migracji, na temat polityki gospodarskiej państw śródziemnomorskich i dużo też występuję w polskich i zagranicznych mediach jako ekspert z tego zakresu. No i właśnie napisałem książkę ostatnio, tak? I mam nadzieję, że jak najwięcej osób będzie chciało ją przeczytać. Kiedy ukaże się książka? Na wiosnę. Będzie wydana przez wydawnictwo Prześwity. Ona w tym momencie jest już ukończona, jest po recenzji i trwają jakieś ostatnie prace, więc tak zakładam, że pewnie w marcu. Czy to jest Twoja pasja, pisanie i dzielenie się wiedzą? Uwielbiam to. Uwielbiam. Książka jest o tyle jeszcze ciekawa, że ona troszeczkę łamie pewne schematy. Ona nie jest do końca naukowa i nie jest do końca autobiograficzna. Jest taką mieszanką, tak? Ponieważ gdy pracowałem wcześniej w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych, tak, i tworzyliśmy analizy polityczne z otwartych źródeł, pisaliśmy o sytuacji w danych kraju i powiedzmy fajnie pewne rzeczy diagnozowaliśmy, ale brakowało nam tego insightu, tego obserwacji, tego co się dzieje na miejscu i wysnuwaliśmy wnioski na temat tego, co zrobić w stosunku do określonych państw w oparciu o naszą logikę europejską. Natomiast gdy mieszka się na miejscu, to widzi się, że tam ta logika, ten sposób myślenia jest zupełnie inny i dlatego nasze rozwiązania czasami mogą być błędne. No i tu też jest szereg takich przypadków, anegdot, czasami nawet plotek, z zastrzeżeniem, że oczywiście są to plotki, tak? Pokazania, jak te kraje wyglądają w rzeczywistości, w życiu codziennym, przez zwyczaje kulinarne, po sposób bycia, po sprawy zawodowe, przez seksualność, tak naprawdę wszystko co dotyczy codziennego życia i długofalowo ma również wpływ na politykę. Czyli to będzie książka, która będzie miała wysoką wartość. Ona nie będzie tylko teoretyczna i nie będzie bazowała na innych publikacjach, które już są dostępne, tylko to będzie poparte praktyczną wiedzą. Tak, bardzo często zaczynam od poziomu teoretycznego, zaczynam od poziomu faktów, informacji, potem przechodzę przez jakieś doniesienia prasowe, a potem kończę moimi obserwacjami, które te fakty czasem potwierdzają, a czasem im zaprzeczają. Czyli robisz coś, co w nauce jest bardzo ważne, weryfikujesz te teorie. Tak, i nie boję się kontrowersji również. Tak. To kontynuując ten wątek, jaka będzie według Ciebie w kilku zdaniach przyszłość Europy? Starzejemy się. To jest największy problem tak naprawdę. Stajemy się kontynentem bez młodzieży,
I to zaczyna być już widoczne, że brakuje rąk do pracy w poszczególnych zawodach, że brakuje dzieci. Kontakty społeczne są coraz trudniejsze, wobec czego potrzebujemy migrantów. Mimo że się w tym momencie bardzo temu opieramy, tak? Natomiast to, że potrzebujemy migrantów, to nie znaczy, że mamy wpuszczać wszystkich jak leci. Ponieważ czy w Afryce Północnej, czy subsaharyjskiej są ludzie, którzy są w stanie się świetnie zaadaptować do życia u nas, wnieść pewną wartość dodaną, czy to jest wyśmiewane, ale ubogacić nas kulturowo, tak? Ale są tacy ludzie, którzy są w stanie doprowadzić nas do degradacji, tak? I w tym momencie musimy stworzyć mądrą i przemyślaną politykę migracyjną, żeby przyciągać te osoby, które pomogą nam te problemy rozwiązać, tak? Którzy wypełnią luki na rynku pracy, którzy właśnie poprawią naszą demografię, nadadzą pewnego takiego dynamicznego ducha Europie, a jednocześnie nie będą popełniać zbyt wiele przestępstw i sprawiać zagrożenia. A jaki jest według Ciebie taki limit i pułap tych osób, które możemy przyjąć, żeby pewnym problemom zapobiegać, ale żeby nie było destabilizacji? To jest bardzo trudne do oszacowania, tak? Jak dużo, tak? No w sytuacji, gdy zastępowalność pokoleń to jest tam zdaje się 2,3 czy 2,5 dziecka na osobę, tak? A w tym momencie jesteśmy poniżej tej dwójki, no to tutaj powiedzmy można z tego jakoś to wyliczać, tak? Natomiast no przede wszystkim powinniśmy sobie ustalić kryteria kogo. Tak? I te kryteria powinny być poparte po pierwsze tym, w jakich zawodach mamy luki, tak? Po drugie, myślę, że powinniśmy więcej przyjmować kobiet niż mężczyzn. To choćby czy ze względu na kwestie demograficzne, czy ze względu na to, że kobiety nie budzą negatywnych emocji. A nie ma nic takiego, co bardziej denerwuje lokalnych chłopaków z podwórka, jak chłopaki z innego podwórka, tak? Tutaj w tym przypadku afrykańskiego, tak? I tutaj musimy tego koktajlu wybuchowego uniknąć. No a po trzecie jest rzecz najtrudniejsza do zmierzenia, to jest motywacja pewnych ludzi, tak? No i ją można zmierzyć może w ten sposób, że w momencie, gdy, znaczy oczywiście w pierwszej kolejności powinniśmy mieć te procedury legalne, w tym momencie problem konsulatów europejskich poza Europą, tak, polega na tym, że tak naprawdę jest ogromna uznaniowość i nie do końca wiadomo, kogo się przyjmuje, a to powoduje, że dochodzi do jakiejś wielkiej walki o wizy, dostępów do konsula i często do Europy trafiają ludzie, którzy wcale niekoniecznie są tymi najlepszymi, a mnóstwo osób zdolnych tam pozostaje w Afryce, tak? Więc tu powinniśmy przede wszystkim ustalić te jasne kryteria, tak? Kogo przyjmujemy w pierwszej kolejności, kto ma uproszczoną ścieżkę, kto ma utrudnioną ścieżkę. Mamy sytuację, że mamy importerów, którzy na przykład nie są w stanie otrzymać wiz, tak? Mimo że wiemy, że oni z tej Afryki nie wyjadą, tak? Tylko przyjeżdżają tutaj, żeby oglądać i kupować nasze towary, a bardzo często w ogóle nie jest problem, jak mają przyjechać, tak? I się decydują na zakupowanie towarów chińskich, czasami nie tylko dlatego, że są tańsze, ale dlatego, że do Chin po prostu mogą się łatwo udać, tak? Więc i do takich absurdów dochodzi. Jeśli chodzi o migrację nielegalną, która budzi największe kontrowersje, jeżeli już musimy przyjmować tych ludzi w tych ośrodkach azylowych, to ja bym stworzył drugą ścieżkę, pomijając weryfikację tego, czy rzeczywiście są uchodźcami, czy nie, co jest często bardzo skomplikowane. Należałoby otworzyć pewne obozy szkoleń zawodowych, kulturowych, współfinansowane przez pracodawców i dać tym ludziom taką furtkę, że słuchajcie, chcecie zostać murarzami, czy jakimiś technikami, czy w przypadku kobiet pielęgniarkami i tak dalej. Możemy was tego nauczyć i nie będziemy wtedy sprawdzać tak naprawdę, czy wy jesteście migrantami ekonomicznymi, czy uchodźcami, tylko musicie te parę miesięcy tego szkolenia przejść i potem kontynuować je w kraju, być pod nadzorem pracodawcy i oczywiście określonych służb, który ten nadzór będzie z czasem rozluźniany w miarę jak te osoby będą się adaptować. A jak Ty oceniasz natężenie tej fali migracyjnej? Czy ta największa fala już jest za nami? Tak, 10 lat temu miało to miejsce w 2015 roku i Europa się dość dużo nauczyła od tego czasu. Tak? Przede wszystkim wzmocniono Frontex, czyli Europejską Straż Graniczną. Wprowadzono szereg procedur, zawarto umowy z państwami pochodzenia migrantów, tak? Nie ze wszystkimi, ale to trzeba kontynuować, bo często się mówi o tym, że mamy migrantów, którzy popełniają przestępstwa i od razu mówi się, że należałoby ich deportować, tak? I często jest to słuszne myślenie, bo nie potrzebujemy kogoś, kto będzie u nas rozrabiał, tylko że państwa, z których pochodzą, niekoniecznie chcą ich przyjąć i w tym momencie mamy problem, tak? Tu być może dlatego powinniśmy opracować też ranking państw, z których przyjmujemy ludzi, jakie są pule, tak, w oparciu o to, czy mają takie umowy o przyjmowaniu tych osób deportowanych, jakie mają z nami relacje polityczne,
jak dużo importują towarów z Europy i jak się zachowuje dotychczasowa diaspora. Tak? To wszystko powinno być oparte o pewne metodyczne dane. W tym momencie tego nie ma. Natomiast wielu rzeczy Europa się nauczyła. Najskuteczniejsze w przeciwdziałaniu nielegalnej migracji okazuje się, że są właśnie umowy z państwami północnoafrykańskimi, które blokują wypływanie tych łódek. I dlatego jak mieliśmy w 2015 roku 1 800 000 osób, które nielegalnie przekroczyło granicę Unii Europejskiej, teraz w 2024 mamy mniej niż 500 000. Tak? No to jednak jest czterokrotny spadek. A powiedz mi proszę, jak się zaczęła ta droga zawodowa, bo to, o czym mówisz, jest niezwykle ciekawe. Czerpiesz wiedzę z praktyki, ale z wykształcenia jesteś politologiem. Bardzo to jest interesujące, ponieważ my też dla młodych ludzi prowadzimy zajęcia, warsztaty, gdzie pokazujemy im różne możliwości zawodowe, pokazujemy im, jak dobrze wybrać szkołę, właśnie przyszłe studia, czy przyszły zawód. To jak to jest z tym byciem politologiem? Czy to jest fajny kierunek, czego można się tam nauczyć i co można robić później? Jak to było u Ciebie, kiedy skończyłeś studia? No więc tak, poszedłem na studia z pasji. I w pewnym momencie, jak je skończyłem, to od tej pasji odszedłem. Tak? I to był dość duży błąd. Tak? Dość wcześnie założyłem rodzinę i wpadłem w pułapkę pragmatyzmu. Tak? Czyli, że trzeba znaleźć pracę już teraz jakąś, żeby zarabiać i tak dalej. I z tej politologii to się nie da wyżyć. I to na parę lat zarzuciłem. I skutki były katastrofalne. No bo imałem się zajęć, do których się kompletnie nie nadawałem i których nie lubiłem. A to byłem administratorem mieszkań komunalnych. A to poszedłem pracować do banku, w którym spędziłem gdzieś 6,5 roku i nadzorowałem procesy stawiania bankomatów. Tak? I wracałem po pracy, byłem strasznie niezadowolony, nieusatysfakcjonowany, sfrustrowany, zanudzony, a pieniędzy też z tego wielkich nie było. Bo okazuje się, że jak się człowiek zajmuje czymś, czego nie pasjonuje, no to też te możliwości są ograniczone. Tak? Traci się motywację, nie ma efektów, nie ma awansów. I w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, co ja zrobiłem źle, gdzie ja się zakopałem. Poszedłem na coaching i polecono mi taką książkę amerykańskiego autora, która nosi tytuł "Jakiego koloru jest Twój spadochron?". I to jest książka bardzo interesująca, ona jest światowym bestsellerem, ponieważ ją się czyta średnio około 3 miesięcy, bo co chwilę są ćwiczenia, które należy wypełniać. I ta książka zakłada, że najpierw trzeba poznać samego siebie, żeby określić to, jaka jest dla Ciebie praca idealna. Tak? To znaczy robi się ćwiczenia o tym, jakie mamy wartości, jakie mamy uniwersalne umiejętności. Na przykład trzeba opisać 7 sukcesów życiowych, nawet najdrobniejszych, tak? I potem jest cała siatka 40 uniwersalnych umiejętności i się zaznacza, które przy danym sukcesie umiejętności się wykorzystało. I potem te umiejętności wykorzystywane najczęściej to są nasze mocne strony. No i z moich wyszło, że to jest zdecydowanie pisanie. Na przykład pisanie, wystąpienia publiczne, tego typu rzeczy, tak? Dosyć miękkie, tak? Które na studiach realizowałem. Tak? Potem badamy nasze zainteresowania. Potem jest nawet ćwiczenie na to, z jakimi ludźmi lubimy przebywać, tak? Gdzie ono polega na tym, że mamy tam, prawda, 4 grupy, tam chyba artystów, naukowców, techników i chyba jeszcze jakąś tam jeszcze 4., której zapomniałem. I mamy bez większego zastanowienia określić się, do której grupy idziemy, żeby pogadać. I potem ta grupa wychodzi, no to do której dalej, i tak dalej. I to też określa, z jakimi ludźmi my się dobrze czujemy i to też ma znaczenie w pracy, tak? Bo okazuje się, praca to nie jest tak, jak nam się wmawia, tylko pieniądze, stabilność i trochę też mamy takie pojęcie PRL-owskie, że całe życie realizujemy jakąś karierę i mamy się, broń Boże, nie pomylić już od 20 lat. To tak zupełnie nie wygląda, bo świat się dynamicznie zmienia. Natomiast, żeby praca przynosiła efekty, to i te efekty również materialne z czasem, no to ona musi być dla nas ciekawa i musi być też z ludźmi, z którymi się dobrze czujemy. Bez tego nie będzie efektów. Tak? Też musimy sami wiedzieć, czy jesteśmy na przykład samotnikiem, czy jesteśmy osobą bardziej socjalną, tak dalej. No jeżeli, nie wiem, osobę bardzo społeczną wsadzimy do biblioteki, no to będzie tam, prawda, umierać z nudów, nieszczęśliwa, będzie to kiepsko szło, tak? A jeżeli z kolei introwertyka wsadzimy do mediów, prawda, no to będzie cały czas przytłoczony i zmęczony. Albo do open office'u. Albo do open office'u, tak? I to wszystko musimy o sobie wiedzieć. I potem w tej książce tworzy się pewien schemat opisujący diagram, jak powinna nasza idealna praca wyglądać. I potem, żeby ją znaleźć, mamy wysłać do około 10 lub więcej osób, które mają być w różnym wieku, z różnym doświadczeniem, z różnych grup zawodowych. One muszą się różnić totalnie od siebie i te osoby mają nam podpowiedzieć, gdzie taką pracę znaleźć. Co też jest wskazaniem w ogóle w życiu, że powinniśmy mieć różnych znajomych, powinniśmy się kolegować i z seniorami i, mówiąc potocznie, z małolatami, tak? Bo wszyscy są w stanie nas czegoś nauczyć.
I wszyscy mają troszeczkę inny wycinek świata, tak? A my tylko wiemy o tym, co znamy, tak? I w pewnym momencie przez to mamy ograniczone możliwości. W każdym razie, w momencie, gdy skończyłem tą książkę, wyszło mi, że ja powinienem być analitykiem politycznym. Że ja powinienem pracować z jakimiś informacjami, powinienem analizować sprawy międzynarodowe, wykorzystywać języki obce, bo też do nauki języków miałem zawsze jakąś tam umiejętność, albo dyplomatą, tak? Chciałem przejść aplikację dyplomatyczno-konsularną, byłem bardzo blisko, nie udało mi się. Teraz nie żałuję, bo to też nie jest środowisko dla mnie, tak? Jak poznałem bliżej tych dyplomatów, jak funkcjonują. Natomiast dzięki temu w pewnym momencie wystartowałem do pracy w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych. Wtedy bardzo się obawiałem, że mnie nie przyjmą, bo nie mam doświadczenia czy naukowego, czy coś, czy właśnie zbłądziłem. Myślałem, że to, że popełniłem pewne błędy na ścieżce naukowej, to już jestem przegrany. Natomiast okazało się, że na rozmowie kwalifikacyjnej po prostu zadawali mi pytania odnośnie mojej wiedzy. Wtedy to stanowisko dotyczyło polityki Hiszpanii i Włoch i parę razy mnie zagięli. Natomiast moja percepcja była inna niż komisji, potem jak mi opowiedziano, tak? To znaczy mi się wydawało, że wyszedłem na durnia i kompletnie nic nie wiedziałem, a oni byli z kolei zaskoczeni, że tak późno mnie zagięli, tak? I potem zaprosili mnie na spotkanie z ówczesnym wicedyrektorem i porozumieliśmy się w 20 minut. On zadawał mi pytania o moją motywację i tak mówi, patrzy na moje CV, mówi, to wie pan, tu nie wygrzebiemy nic, co by było związane tam z tą pracą, czyli czy to pana naprawdę interesuje. Pan ma dobrą robotę w banku, a coś tam. I ja go przekonywałem, że mnie to interesuje. I w końcu on mi powiedział tak, że jego metoda to nie jest tak naprawdę patrzenie na doświadczenie zawodowe, czy nawet wykształcenie, tylko on chce wiedzieć, czy pracownik ma pozytywną korbę na punkcie tego, czym się będzie zajmował. I ta metoda okazała się słuszna, bo w 2019 roku miałem największą liczbę publikacji ze wszystkich pracowników, czyli ta pozytywna korba wypaliła. Natomiast gdy tu przyszły sukcesy, to znowu mnie życie zaskoczyło, bo z kolei moja była żona zdecydowała się zostać dyplomatką i jak wysłano ją na placówkę do Egiptu, to dla mnie była tylko praca kasjera. I jakby tam w Ministerstwie Spraw Zagranicznych nie było w ogóle ze mną na ten temat żadnych dyskusji, więc to pojawiły się znowu ciężkie chwile. I te ciężkie chwile, że tak powiem, przez pół roku się przemęczyłem jako ten kasjer. To było dużo nieciekawych rzeczy, strasznie się frustrowałem i w pewnym momencie stwierdziłem, że należy to rzucić w cholerę, bo po prostu mój stan emocjonalny jest coraz gorszy, coraz bardziej się oddalam od tego, co lubię i jakby w tym pewnym momencie ugrzęznę. I wtedy zacząłem się dynamizować jako taki dziennikarz freelancer. Napisałem pierwszą książkę, potem drugą, zrobiłem badania z migrantami z Sudanu Południowego, którzy mieszkali w Egipcie i chodzili do lokalnego kościoła. W zasadzie codziennie publikowałem w jakichś mediach. Na początku nie przynosiło to dochodów, znaczy niewielkie, ale one z każdym miesiącem rosły. Bo to też jest tak, że będąc zmuszony w takiej sytuacji, tak nie chcąc być na utrzymaniu żony, tak chcąc zarabiać na siebie, no to musiałem cały czas szukać kontaktów. Mamy na szczęście internet dzisiaj i cały czas te kontakty wynajdowałem. Musiałem się też otworzyć na pewne rzeczy, na przykład przyjąć, że jak piszę o tych sprawach śródziemnomorskich, to ja mogę równie dobrze pisać do gazet prawicowych, lewicowych i centrowych, tak? Czyli muszę być otwarty na to, że współpracuję z ludźmi bez względu na to, czy oni są ze mną po drodze jakoś ideologicznie, czy nie, tylko czy oni chcą opublikować mój punkt widzenia. To też mi w pewnym sensie jakby spojrzałem rynkowo na te sprawy, tak? I publikowałem naprawdę w różnych tytułach i z czasem tych pieniędzy było coraz więcej, tak? Te książki zaczęły jakieś dochody przynosić. No i w momencie, gdy już następnie się przenieśliśmy z Egiptu do Algierii, w momencie, gdy już sobie całkiem nieźle radziłem w tym dziennikarstwie, przyszła oferta, przyjechał pracownik Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu z Maroka i powiedział, że mają straszny problem ze znalezieniem przedstawiciela do Algierii. Trzeba kogoś, kto jest na miejscu. I może ja byłbym zainteresowany. No, wystartowałem, złożyłem papiery, przyjęto mnie. I potem okazało się, że to kojarzenie biznesu polskiego i algierskiego też jest ciekawym rozwiązaniem i wcale paradoksalnie nie jest tak odległym od tej działalności eksperckiej, bo też uzupełnia mój punkt widzenia o pewne praktyczne obserwacje, doświadczenia. Ci przedsiębiorcy algierscy to też jest grupa, która można, że tak powiem, poprzez codzienne kontakty w pewnym sensie badać i dużo powiedzieć o tym kraju, czy o tej sferze kultury śródziemnomorskiej, czy arabskiej w oparciu o to, jak się ich bliżej pozna.
To rozwijmy teraz ten temat biznesu, bo Ty pomagasz polskim przedsiębiorcom wejść na tamten rynek. Zastanawia mnie, jak tam wygląda otoczenie biznesu, bo na przykład w Polsce często mówimy o tym, że zwłaszcza otoczenie instytucjonalne nie sprzyja, zwłaszcza początkującym przedsiębiorcom. A jak to wygląda w Afryce? No otóż mogą być miejsca, gdzie jeszcze bardziej nie sprzyja. Mogą być miejsca. Otóż mieszkanie w Algierii to jest tak jak mieszkanie w Polsce z końca lat 80. To jest bardzo ciekawa podróż w czasie. W zasadzie północna Afryka to mniej lub bardziej są Polska lat 80. czy 90. w zależności od tego, jak dużo jest państwa, a jak dużo jest wolnego rynku. Tak? Są takie kraje jak Egipt czy Maroko, gdzie tych regulacji jest bardzo niewiele i z jednej strony, że tak powiem, nie jest to jakiś problem, żeby otworzyć biznes, natomiast nie zawsze to służy osobom uczciwym, tak? A z drugiej strony mamy kraje przeregulowane, tak jak Algieria, tak? Gdzie wszystko chodzi o to, żeby jak najmniej ludzi ten biznes prowadziło. Natomiast no, zawsze też są poza prawem są jakieś tam czynniki nieformalne, tak? Przede wszystkim większość biznesmenów w północnej Afryce to są ludzie, którzy mają jakieś mniejsze lub większe kontakty polityczne z lokalną władzą. Im bardziej jest kraj przeregulowany, tym trudniej jest znaleźć takich przedsiębiorców niezależnych, tym bardziej, że tak powiem, tym generalnie jest w ogóle trudniej znaleźć prawdziwych przedsiębiorców, bo jest sporo takich osób, które tych przedsiębiorców udają, na przykład, żeby dostać wizy. Albo żeby jakaś firma zrobiła z nich przedstawiciela, żeby otrzymywali stałą pensję, powiedzmy rzędu 500 euro i w momencie, gdy ją otrzymują, no to wtedy już zapominają o tym, że mają cokolwiek robić, już są przeszczęśliwi, tak? Więc takie sytuacje też się znajdują. Natomiast w momencie, gdy dojdziemy do tych prawdziwych biznesmenów, w związku również z tym, że oni mają różne tam układy rządowe i tak dalej, im mniej ich jest, tym większe pieniądze można z nimi zarobić. Ponieważ jeżeli ktoś ma pozycję monopolisty czy półmonopolisty w zakresie na przykład importu akumulatorów samochodowych, no to w momencie, gdy zdecyduje się te akumulatory importować z Polski, to będzie je kupował za miliony. A w momencie, gdy mamy rynek, który jest dużo bardziej konkurencyjny, to znajdziemy łatwiej kogoś, kto będzie kupować na przykład za 40 000 tak, euro. Więc to wszystko ma swoje wady i zalety. W zasadzie, co można powiedzieć w ogóle o Afryce, nawet najbiedniejszy kraj ma w swoim składzie społecznym grupę ludzi bardzo bogatych. I często właśnie ci ludzie, którzy są bardzo bogaci tam, no, to jakby potrzebują kupić pewne rzeczy, tak? I albo je kupią z Europy, albo z Chin, albo z Turcji. W Polsce mamy już troszeczkę taki problem, że nasze produkty są droższe niż te tureckie czy chińskie, tak? I dlatego jest trudno ludzi do nich przekonać. Oczywiście one są lepsze jakościowo. To jest jakiś argument, że mamy tą samą jakość co w Europie Zachodniej, natomiast ta cena jest minimalnie niższa, ale z drugiej strony mamy produkty tureckie, które już wcale też takie złe nie są wystarczające na tamte rynki, tak? I w zasadzie głównie z tą Turcją musimy konkurować, ale to też wiele pokazuje wniosków również dla relacji międzynarodowych, tak? Których nie widzimy, tak? Że nagle okazuje się, że mamy jakiś tam kraj we wschodniej części Morza Śródziemnego, który jest z jednej strony naszym sojusznikiem, a z drugiej strony dość dużym konkurentem, tak? Więc to wszystko się ze sobą gdzieś wiąże i to zaczyna się robić ciekawe. Co jest interesujące, a trochę też przykre w realiach krajów afrykańskich, bardzo często się zdarza, że ludzie wykształceni, którzy na przykład nie mają różnych relacji rodzinnych, są tam bezrobotni. I to też jest istotne w kontekście migracji, że jest szereg ludzi, którzy nie mogą się tam zrealizować i którzy by sobie dali radę w naszych warunkach, tak? Jeżeli ich odpowiednio wyłowimy i często pracowaliby u nas za wcale niewygórowane stawki, a sporo mogliby wnieść. No, tam zdarza się na przykład, że są bezrobotni informatycy, coś co u nas jest absurdem, tak? A z drugiej strony można spotkać biznesmenów, którzy nie umieją pisać ani czytać. To też nie jest takie rzadkie, tak? Więc jakby pewne reguły, które w naszym świecie funkcjonują, tam nie funkcjonują. Nie wszystko, co oczywiste, jest oczywiste. Tak. A jeżeli słuchacie teraz jakiś przedsiębiorca i myśli sobie, że może to byłby dobry kierunek dla jego działań, to jakie dziedziny, jakie produkty są najbardziej popularne, potrzebne, bo wspomniałaś o akumulatorach, ale powiedzmy mamy przedsiębiorcę, który jest producentem i zastanawia się, czy jego produkty tam będą potrzebne. Na pewno wszystko, co jest związane z samochodami, bo w Afryce ludzie, zwłaszcza w miastach, mają na punkcie samochodów fioła. Często też nie ma dostarczająco dobrego transportu publicznego, aczkolwiek w Algierze, akurat w Algierii jest, ale i tak jest założenie, że transportem publicznym jeżdżą biedni. A wszyscy, którzy mają jakąś tam wyższą pozycję społeczną,
jeżdżą samochodami, stoją w tych korkach. Czyli jak w Polsce w latach 90. Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. I jakiś czas bardzo wiele rzeczy jest jak w Polsce w latach 90., tak mówiąc szczerze, tak? I nie o wszystkich mogę tutaj otwarcie powiedzieć. Więc rozumiemy. Więc generalnie rzecz biorąc, wszystko do tych samochodów, prawda, one są tam 3 razy droższe. Ludzie biorą tak jak u nas kredyty na mieszkania, to tam biorą kredyty na samochody, więc wszelkie jakieś części do tych samochodów, wszystko co tam można zrobić, wszelkie rozwiązania, żeby one się nie psuły, mniej psuły, żeby naprawić je własnoręcznie, to jest wszystko na pewno w cenie. Druga rzecz to są technologie odnawialnych źródeł energii, bo państwa północnoafrykańskie posiadają złoża gazu i ropy naftowej i w momencie, gdy Europa zrezygnowała z tych surowców z Rosji, no to one stają się takim akumulatorem dla Europy, tak? Włosi, którzy byli uzależnieni od rosyjskiego gazu, jak zostali postawieni przed ścianą, to bardzo szybko zawarli umowy z Algierią i Libią. I w tym momencie jakby to nie jest problem, już ta Rosja nie jest dla nich taka ważna. No i gdzie tu się pojawiają odnawialne źródła energii? Bo te kraje, żeby więcej eksportować i więcej zarabiać, tak, a to jest ich główne źródło dochodu, to muszą mniej tych surowców zużywać u siebie. I o ile konsumenci indywidualni nie są tego świadomi, no mają, prawda, tani prąd czy tanią benzynę, wszystko fajnie, no to jest tego świadomy rząd. I w związku z tym, jeżeli w Algierii na przykład 40% gazu jest konsumowane przez gospodarstwa domowe, to nagle jest mniejsza podaż tego gazu, który można by sprzedać do Europy. A jest z drugiej strony bardzo duże nasłonecznienie na Saharze i wobec tego po prostu można by ten gaz z tych odnawialnych źródeł produkować. Tylko jak? Tak? Kolejna rzecz to jest odsalanie wody morskiej. W Afryce brakuje wody do gospodarstw. Tak? No, w Algierii są dzielnice, gdzie na przykład jednego dnia mamy nieograniczony dostęp do wody, a drugiego dnia nie mamy i to jest jakieś racjonalizowanie, żeby jej nie zużywać za dużo. Natomiast po prostu no jest jej za mało i w związku z tym trzeba, a jest to morze, tak? Albo są wody gruntowe, gdzie jest mnóstwo soli, tak? Więc trzeba by jakoś tą wodę przerobić, żeby mieć na własne potrzeby. Populacja cały czas rośnie, te potrzeby są coraz większe. Kolejna rzecz to jest budownictwo. Skoro tam mamy cały czas wysoki przyrost naturalny. Jak przyjechałem do Algierii, było 44 miliony, po 3 latach jest 46. W Egipcie, jak mieszkałem 4 lata temu, było 100 milionów, już jest około 110, tak? No to tutaj cały czas brakuje mieszkań, tak? Na to jest ogromna presja, tak? Więc wszystko dla tego budownictwa, wszelkie materiały, jakieś rozwiązania, to żeby umożliwić ludziom tańsze budowanie, też jest rozwiązaniem, tak? Dalej mamy maszyny przemysłowe, maszyny rolnicze, tak? Wszystko, co te państwa nie produkują wystarczająco plonów na własne potrzeby, tak? Więc to, żeby im to umożliwić, żeby przeszły na jakąś samowystarczalność, to wszystko jest w cenie i te wszystkie rozwiązania są pożądane. Czyli z tego, co mówisz, wynika, że potencjał jest bardzo duży. Tak myślę sobie też o infrastrukturze, czy wszystkie firmy, które zajmują się na przykład budową dróg, czy dla nich też tam jest potencjał? To już zajęli Chińczycy. To już zajęli Chińczycy. A jeżeli jakaś firma chciałaby nawiązać taką relację, jeżeli właściciel takiej firmy ma więcej pytań, gdzie on może się udać? No, na pewno może napisać do mnie, tak, na mój adres w ramach skrzynki Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. Też może te informacje uzyskać ze strony agencji. I myślę, że to jest najlepszy kontakt. Tak, oczywiście są również różne prywatne firmy zajmujące się tym pośrednictwem, tak? Natomiast wiadomo, że tutaj ze strony państwowej agencji ta informacja będzie przede wszystkim za darmo i będzie rzetelna. A ile na dzień dzisiejszy polskich firm inwestuje swój czas i kapitał właśnie w Algierii? A kapitału nie inwestuje nikt, ponieważ firmy polskie boją się inwestować w Afryce, no i często są to obawy uzasadnione. No to jest tak naprawdę dla firm, które są dużymi graczami i chcą zrobić bardzo duże pieniądze. My mamy w większości Polski małe i średnie firmy, które są dosyć ambitne, ale jeszcze tego kapitału wystarczająco nie ma, więc głównie eksportujemy. Tak? I największym hitem eksportowym do Algierii jest zboże i niestety ono chodzi przez międzynarodowych pośredników, czyli zarabiamy na nim, ale nie tyle, co moglibyśmy. I mleko w proszku. Mleko w proszku, tak sprzedawane przez jedną z największych polskich mleczarni, no nie będę tutaj reklamował. I co jest ciekawe, jedna wielka polska mleczarnia sprzedaje do Algieru, jest liderem na rynku, a inna konkurencyjna sprzedaje do Maroka. I tam akurat jest inwestycja, jest duża mleczarnia i moi koledzy z Paichu marokańskiego w tym pomogli. A czy Algieria jest Twoim drugim domem? W pewnym sensie tak. Mam tam narzeczoną, mam z nią dziecko.
Również żyją tam dzieci z mojego pierwszego małżeństwa. Mam tam co nieco przyjaciół, natomiast Algieria jest bardzo podobna do Polski lat 90. i Algierczycy są podobni do Polaków, a to oznacza, że mają nasze wady i nasze zalety. I czasami jest tak, że jestem tam, jest mi bardzo dobrze, potem mnie ten kraj wkurza i czasem muszę przyjechać do Polski, żeby sobie odpocząć. Natomiast jak dłużej odpocznę, to Polska zaczyna mnie trochę denerwować i mam ochotę tam wracać, tak? Więc zwłaszcza, że to też jest tak, że tam jest piękna pogoda, jest troszeczkę takie bardziej leniwe życie i tak dalej. Tu mamy na przykład z drugiej strony rynek pracy, który jest nie najgorszy w tym momencie. Mamy dużo konferencji, dużo jakiegoś takiego życia kulturalnego, który nie ma tam, ale tej pogody nie ma. Tak? Więc jakby to się wzajemnie uzupełnia i troszeczkę takie życie na dwa kraje, no przyzwyczaiłem się do tego i ma swoje korzyści. Tak? A czy znalazłeś tam ludzi, którzy według tego kwadratu z książki, o której mówiłeś, do Ciebie dobrze pasują, albo Ty pasujesz do nich? Częściowo. Częściowo, znaczy brakuje mi trochę środowiska intelektualnego, które akurat jest w Polsce, tak? Bo i z nim mam kontakt online, tak? Tam jedyny taki think tank, jakaś taka instytucja, gdzie są jakieś debaty, to jest Fundacja Konrada Adenauera. Natomiast przychodzę tam, ale czasami te dyskusje są dziwne, no bo tam w Algierii bardzo popularna jest rosyjska propaganda. I jak przychodzą tamtejsi, prawda, dziennikarze, intelektualiści, to czasami prostowanie błędów, które oni mówią, czy tam braków wiedzowych w tezach, które formułują w taką wielką pewnością, no zajęłoby parę dni. I to bywa nieraz frustrujące, gdy rozmawiamy o rzeczach poważnych, tak jak wojna w Ukrainie, tak, która jest postrzegana tam jako amerykańska prowokacja. I wytłumaczenie tego, że jednak tak nie jest, że jednak Rosja to nie jest wyzwoliciel, tylko kolonizator. I że to jest kraj, z którym tak naprawdę, którego prawie żaden jego sąsiad nie lubi. Tak? To jest coś, co tych ludzi szokuje i momentami denerwuje. Tak? A z kolei też wytłumaczenie, że my postrzegamy Stany Zjednoczone jako naszego obrońcę, też dla nich jest zaskakujące, zwłaszcza jeżeli biorą pod uwagę wojny w Libii, wojny w Syrii czy w Iraku, tam, w których Amerykanie postępowali dość brutalnie. Tak? Natomiast może być to do pewnego stopnia też treningiem intelektualnym, ale czasami była to rzeczywiście frustrujące, bo już jakby dyskusja jest na nie tym poziomie abstrakcji, który byśmy się interesowali i troszeczkę jest wyjaśnianie rzeczy oczywistych. Natomiast to, co też zauważyłem i co jest problemem, wydaje mi się, w Polsce, tak, to my nie promujemy naszego punktu widzenia za granicą, tylko mamy podejście do naszej kultury, historii i tak dalej, że chcemy edukować sami siebie. Mamy mnóstwo fajnych filmów, tak jak Czas Honoru, tak jak jakiś, że tak powiem, szereg innych produkcji, które robimy sami dla siebie po polsku, tak? I mi się wydaje, że my jednak już to wszystko znamy. Natomiast te produkcje nie są w języku angielskim, nie są w języku francuskim i my nagle jedziemy, już nie mówiłbym o północnej Afryce nawet, ale wystarczy, że pojedziemy do Francji. I tam rzeczy, które dla nas są oczywiste, dla nich nie są. Moi synowie chodzą do francuskiej szkoły i tam na przykład odnośnie wojny w Ukrainie są nauczani, że owszem, Rosja postępuje źle, ale na przykład kraje naszego regionu obiecały, że będą neutralne, a jednak wstąpiły do NATO. I jeżeli ktoś by znał naszą historię, no to by wiedział, że my byliśmy neutralni tymczasowo, bo neutralność, jakby mając takiego sąsiada, jest niemożliwa i trzeba się po jakimś stronie opowiedzieć, tak? No ale Francuzi tej historii nie znają, tak? Ludzie nie wiedzą o pakcie Ribbentrop-Mołotow. Czy tak jak tu w kuluarach rozmawialiśmy sobie o rotmistrzu Pileckim, tak? To jest fascynująca historia, której na Zachodzie nikt nie zna. Nikt nie wie też, jak Rosjanie się rozprawili z naszymi patriotami. I nagle to, że tak powiem, te historie są ciężkie do wyjaśniania, gdy się słyszy o 40 czy tam 20 milionach Rosjan, którzy zginęli za wojnie, rzekomo za naszą wolność i tak dalej. I nagle tłumaczenie im detali, że to jednak niekoniecznie było tak, że oni zginęli za naszą wolność i zrobili szereg złych rzeczy i mamy powody, żeby się ich obawiać, bywa skomplikowane, również w Europie Zachodniej. Więc to też jest moja pewna uwaga, że my jako Polacy powinniśmy wyjść z promowaniem naszego punktu widzenia i naszej historii, ale też myślę, że co do naszej kultury, tak? Bo będziemy mieć z czasem coraz więcej obcokrajowców w naszym kraju, ale też jakby jesteśmy krajem, który rośnie, który ma coraz większe ambicje i powinniśmy przestać myśleć o polskości jako takiej zamkniętej twierdzy, która ma się w ogóle w żaden sposób nie zmienić, nie zmodyfikować, że dalej mamy mieć taki czysty, trudny język i tak dalej.
powinniśmy raczej myśleć o tym, żeby stworzyć pewną kulturę inkluzywną, którą możemy pokazać światu, żeby jak najwięcej ludzi chciało być takimi nieformalnymi agentami polskości, tak? Żeby nasze książki, nasze filmy, żeby to wszystko było czytane, tak? Amerykanie więcej zarabiają tak naprawdę na tym soft power niż na hard power, niż na twardej gospodarce, tak? My tego jeszcze cały czas nie rozumiemy, że kultura to jest coś, co powinniśmy sprzedawać, co powinniśmy promować i to jest warunek tego, żebyśmy byli mocni i żebyśmy przetrwali. To nie to, że my się zamkniemy w jakiejś takiej czystej polskości, prawda, z XIX wieku, gdy wtedy takie były okoliczności, że broniliśmy się, żeby przetrwać, tylko my musimy stworzyć taką polskość otwartą, w której czy to będzie chrześcijanin, czy muzułmanin, czy ateista, on się będzie tutaj, prawda, dobrze czuł i w której każdy, że tak powiem, jest jakieś minimum zasad wspólnych, które musimy zaakceptować, ale też jest pewne bogactwo, tak, że mamy pewne tańce, pewne piosenki, pewne filmy, prawda, sztuki teatralne, rzeczy, które, że tak powiem, mogą być interesujące dla ludzi na całym świecie i w ten sposób nasza kultura, znaczy no Anglicy mają to bardzo dobrze rozwinięte, że oni po prostu swoją kulturę eksportują wszędzie, począwszy od tak trywialnych rzeczy jak otwieranie brytyjskich pubów w każdym kraju, gdzie jest jakaś większa obecność firm czy ambasad, tak, my jeszcze musimy do tego w jakiś sposób dojrzeć. Niedawno znalazłam informację, że Karol Modzelewski, który uczestniczył w rajdzie przez Afrykę, właśnie zabrał ze sobą polskie bajki i afrykańskim dzieciom pokazywał, jak wygląda Reksio, jak wygląda Bolek i Lolek, więc to jest na taką bardzo małą skalę, ale właśnie jakaś taka forma promowania naszej polskiej kultury i tego, czym się tutaj zajmujemy. Czyli myślisz, że jednak w Polsce mamy takie kompleksy, nie tylko kulturalne, ale w ogóle w biznesie, w promowaniu biznesu, gdzieś dalej, nie mówię nawet na innym kontynencie, ale w Europie Zachodniej. Czy jest coś w Polakach takiego, że oni mają bardzo duży potencjał, ale realizują go na naszym krajowym rynku? A mogliby się otworzyć i odnieść sukces za granicą? Znaczy, powiem tak, my jesteśmy bardzo ambitnym narodem, który nie umie grać zespołowo. To jest największa nasza wada, bo mamy indywidualnie wszelki potencjał intelektualny do tego, żeby odnosić sukcesy. Niekoniecznie natomiast jakby to instytucjonalnie zawsze dobrze wygląda. Często też jakby poszczególne firmy same ze sobą rywalizują na tych zagranicznych rynkach, zamiast się w pewnym sensie dogadać. Tego brakuje. Jeśli chodzi o kwestię eksportu, w Unii Europejskiej osiągnęliśmy już duży sukces. Tak? Jak na rozmiar naszego kraju, to wręcz on jest spektakularny. Tak? Teraz musimy wyjść na inne rynki, bo sam rynek europejski się kurczy. Tak? I tu się pojawia pewien problem, no bo są kompetencje językowe, kompetencje kulturowe, tak dalej, ale tu jestem przekonany, że nasze firmy sobie z tym długofalowo poradzą. Natomiast no właśnie my też jesteśmy producentem jakichś podzestawów, części i tak dalej, takiej dość twardej gospodarki. I dobrze, bo to jest baza. Natomiast tak jak mówię, cały czas brakuje tej miękkiej nadbudowy, tak? Bo dlaczego niektóre produkty zachodnie się sprzedają, tak? Czy choćby na przykład jakiś, no nie, możemy powiedzieć na przykład o branży alkoholowej, która wbrew pozorom w krajach muzułmańskich również funkcjonuje z powodzeniem, tak? No to mamy Martini, prawda? Czy jakąś inną markę, tak? I ją wszyscy tam kupują, mimo że jest drogie, tak? Mimo że to jest drogie, tak? No z Polski to jest Belweder na przykład się sprzedaje, tak? I nie kupują tego dlatego, że to jest jakaś niesamowita jakość, bo bardzo często ludzie nie są w stanie ocenić jakości tych napojów alkoholowych, tak? Nie zawsze zresztą one trafiają z zachodu w tej samej jakości, w której są sprzedawane na rynkach wewnętrznych, tak? Natomiast to jest marka. I my polskich marek jeszcze nie mamy. My mamy bardzo dobre produkty, które często sprzedaje ktoś inny pod swoją marką, tak? Więc to jest coś, czego musimy się nauczyć. Natomiast my też jesteśmy bardzo krytyczni i wymagający wokół siebie. Mamy dopiero 30 lat wolnego rynku. Jesteśmy drugim krajem na świecie po Chinach, który osiągnął największy wzrost gospodarczy, najbardziej trwały. W zasadzie do COVID-u nie mieliśmy ani jednej recesji. I poziom życia, który mieliśmy na początku lat 90., a dzisiejszy, no to jest przepaść, tak? No mieliśmy poziom życia jak niektóre kraje Afryki subsaharyjskiej, a teraz jesteśmy 21. gospodarką świata. Natomiast mamy bardzo bogatego sąsiada, jakim są Niemcy i ciągle się z nim porównujemy troszeczkę na wyrost, tak? No to potrzeba czasu, tak? I właśnie co jest tutaj istotne, powinniśmy na ten moment zacząć pracować nad jakimiś takimi własnymi markami, a do tego jest ważna promocja polskiej kultury również, tego, żeby Polska była jakoś rozpoznawana, tak? To bardzo często mamy takie drobne sytuacje, tak jak tu powiedziałeś o tym Bolku i Lolku, albo okazuje się, że o polskiej historii pisze jakiś historyk zagraniczny, bo się przypadkiem zainteresował, tak? Czy Norman Davis. Tak, bo miał żonę Polkę, ja tutaj jednego profesora, już zapomniałem nazwiska, z Włoch znałem, który napisał biografię rotmistrza Pileckiego, bo on z kolei miał żonę Czeszkę i z nią przyjechał kiedyś
kiedyś do Oświęcimia i tam po prostu mu tą historię jakiś przewodnik opowiedział. I on w tym momencie zaczął szukać w źródłach, zainteresować i mówi, no to jest wow, no to ja puszczam po włosku taką książkę, prawda, żeby moi rodacy przeczytali, nie? I to są takie przypadkowe strzały, tak? A powinniśmy przestawić się na inne myślenie, no to powinno być realizowane częściowo przez państwo, częściowo przez jakichś twórców ambitnych, tak dalej, i żeby jednak z tą kulturą polską zaznajamiać, czy z historią, czy też z innymi rzeczami. No, mi na przykład też nie do końca się zawsze podoba, że mamy piosenki, prawda, na tej Eurowizji, prawda, na przykład jak chcemy je zaprezentować, to staramy się jak najbardziej je upodobnić do tych anglosaskich, jak najmniej pokazać. Tam pozytywnym wyjątkiem była ta piosenka My Słowianie na przykład, która zrobiła kiedyś jakąś taką furorę, nie? Brakuje tego, żebyśmy tak epatowali tą polskością, ale w fajny sposób. Tak? Bo to nie chodzi o to, żebyśmy szli i robili sami wsobnie do siebie jakieś wielkie marsze, czy protesty, czy sobie tatuaże robili z powstańcami i sami między sobą się licytowali, kto jest bardziej patriotyczny, ale fajnie jest pokazać na świecie, że my jesteśmy Polakami, że my się tego nie wstydzimy, że jesteśmy z tego dumni. To nie znaczy oczywiście, że inne narody są od nas gorsze, ale znaczy, że my mamy jakąś swoją wartość, do której jesteśmy w stanie innych zachęcić, tak? W Algierze na przykład, co jest dość zabawne, mało kto o tym wie, główny pomnik miejski, tak, pomnik męczenników, był zaprojektowany przez Polaka, który miał dość ciekawą historię, bo on tworzył rzeźby socrealistyczne, tak jak tam Czterech Śpiących w Warszawie, czy jakieś tego typu inne sprawy, a potem jak się zmienił rynek, przestawił się na pomniki papieży, tak? Więc to też jest jakiś tam znak czasu i ktoś ideologicznie mógłby się oburzać, ale jak ktoś sobie pomyśli o tym, że to był facet, który żył z rzeźbiarstwa, no to jest po prostu podejście czysto rynkowe, tak? Żołnierze się sprzedawali, ci, prawda, radzieccy, to on to robił, tak? Czy w Algierii na tej samej zasadzie tych niepodległościowych, potem się zaczął być popyt na pomniki papieża, to on to zaczął robić, tak? A co on sobie myślał prywatnie, to już w ogóle jest jego własna sprawa. Natomiast no samo to, że potrafił to zrobić zgodnie z wymaganiami, tak? I skoro te rzeźby tych, prawda, mudżahedinów, którzy walczyli o niepodległość, stoją i cały czas jest to symbolem, prawda, dużej stolicy afrykańskiej, no to też jest jakiś powód dla Polski do dumy i do wykorzystania. Myślę sobie, że żeby eksportować tą polskość, to te kompetencje językowe, o których mówiłeś, też są bardzo istotne. Ty znasz kilka języków biegle. Gdybyśmy mogli powiedzieć krótko młodym ludziom, dlaczego warto uczyć się języków obcych z twojego doświadczenia? No to jest tak, no w Polsce mamy w tym momencie, co się może zmienić, ale mamy taki wybór, albo idziemy w inżynierię, czy w kwestie informatyczne, tak, i wtedy nie musimy się jeszcze uczyć tych języków, choć nie wiadomo, co będzie potem, tak, albo jak jesteśmy humanistą, no to w zasadzie, żeby mieć dobrą pracę, to trzeba te języki znać, tak, bo to nam otwiera szereg możliwości, tak, a jak jeszcze połączymy jedno z drugim, no to już w ogóle może być sukces gwarantowany, tylko pod warunkiem, że mamy też do tego jakąś pasję, tak, bo każdy ma inne umiejętności, tak? No, język obcy poza tym wymiarem finansowym, skoro Polska coraz więcej eksportuje, no to, że tak powiem, żeby to sprzedawać, trzeba ludzi, którzy się porozumieją, tak? I myślę, że tego jeszcze przynajmniej jakiś czas sztuczna inteligencja nie wyeliminuje, tak? No to jest też to jest sposób, żeby poznawać świat, tak? To jest sposób, żeby też uczyć się innych kultur i często też będąc za granicą swój własny kraj zaczynamy lepiej rozumieć. Ja wiele rzeczy o Polsce, co jestem w stanie teraz powiedzieć, no to w ogóle bym na to nie wpadł, gdybym sobie nie pomieszkał ileś lat w Afryce, tak? Na wiele rzeczy bym narzekał, wielu rzeczy, które są dobre w Polsce bym po prostu nie docenił, ale też bym nie zobaczył pewnych ograniczeń, które mamy w sobie, tak? Więc to też, żeby zobaczyć samego siebie, warto zobaczyć, tak prawda, innymi oczami, przez inne okulary, z innej perspektywy. No i tu też znajomość języków obcych w tym pomaga, zdecydowanie. Tak? Jakiś taki dobry sposób na naukę języka, bo mamy ich bardzo wiele, możemy sobie znaleźć nawet na YouTubie, mnóstwo ekspertów doradza, jak się uczyć. Gdybyś miał taki tip wybrać, jeden, to co byś polecił młodym ludziom? No to nie jest jeden, tak, ale przede wszystkim trzeba powiązać tą naukę ze swoimi zainteresowaniami pozajęzykowymi. Ja na przykład języka hiszpańskiego uczyłem się w ten sposób, że oglądałem dokument o historii Argentyny, bo mnie zawsze ta historia polityka interesowała i go oglądałem po hiszpańsku. Tak? On miał 64 odcinki, jak sobie oglądałem co tydzień, na początku nie rozumiałem nic. A pod koniec już rozumiałem wszystko, tak? Dlaczego dokumenty są fajne? Bo w dokumentach mówi się powoli, ten lektor opowiada powoli i zdjęcia, które są podsuwane, są bardzo sugestywne, bardzo związane z tym, co on mówi, tak? Bo jeżeli byśmy oglądali seriale, to już tak łatwo tam na nauka nie wejdzie, no bo ci aktorzy mówią dość szybko, tak? To jest w kontekście, nie zawsze też to, co widzimy w scenie jest jasno związane z tymi słowami, które używają. Natomiast jakby te filmy dokumentalne są istotne, tak? No,
U mnie historia, ktoś może filmy przyrodnicze oglądać, prawda, w tym języku, ktoś może filmy o konstrukcji jakichś tam rzeczy inżynieryjnych, tak, i w tym momencie jakby ma tą pewną wiedzę w języku polskim, tak, i potem mu to słownictwo dość szybko wskakuje, więc to była taka pierwsza metoda, tak. Potem można też słuchać jakieś piosenki, prawda, które są w danym języku interesujące. Warto nawiązać kontakty z osobami i również w Polsce już trochę obcokrajowców mamy, tak, są też imprezy dla ekspatów. Najłatwiej jest w Warszawie, no ale w innych miastach też już się zaczyna pojawiać. Można się gdzieś tam, prawda, w tym towarzystwie pokręcić. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby nie bać się mówić. I to w ogóle to jest chyba nie tylko do języków, tylko w ogóle życiowo, żeby nie bać się tego, że popełniamy błędy. Bo ja pamiętam, jak na przykład w liceum mieliśmy wymianę językową z Włochami z Sycylii, tak? Bo moim pierwszym tym językiem romańskim był włoski. Ja byłem najgorszym uczniem w klasie, bo ja tego książkowego modelu, prawda, ćwiczonek, to oczywiście jest ważne, ale tych wszystkich ćwiczeń gramatycznych ja tego nie lubiłem. Ja byłem przekonany, że ten włoski mi się do niczego nie przydam. Potem kilkanaście lat temu później się śmiałem z siebie, jak zostałem specjalistą od włoskiej polityki, tak? Natomiast co się zmieniło? No po 1,5 roku, jako taki uczeń, który ledwo na dwójach ciągnął z tego włoskiego, pojechaliśmy na wymianę do Sycylii i okazało się, że najlepsze uczennice z klasy się zacięły, bo cały czas myślały o tym, żeby mówić perfekcyjnie, prawda? I o gramatyce, konstrukcjach, żeby głupio nie wyjść, prawda? I potem te ich rodziny, z którymi mieszkały, były zaskoczone, że to są, prawda, niemowy, tak? Natomiast ja brnąłem, gadałem cały czas, bo chciałem się porozumieć, popełniałem mnóstwo błędów, śmiali się ze mnie, ale to też jakby dla mnie to, że ktoś się śmieje, no to jest, nie biorę tego osobiście, nie jestem nadwrażliwy, to nawet, że tak powiem, buduję sympatyczną relację, tak? To też jest jakby w ogóle też ważna uwaga dla ludzi, żeby nie być nadwrażliwym na swoim punkcie, tak? Żeby mieć dystans, bo to rzeczywiście pomaga, tak? No i też za każdym razem, jak sobie ze mnie żartowali z tych moich błędów, to ja te błędy zapamiętałem i się uczyłem, coraz lepiej mówiłem, tak? Więc to jest podstawa, żeby wyjść do ludzi, żeby popełniać błędy. A nawet i w biznesie znamy dużo ludzi, którzy się zajmują rzeczami, na których się na początku nie znali, tak? I że tak powiem, przyjęli, że coś tam muszą zrobić, popełnili ileś błędów, tak? I potem, że tak powiem, jest kwestia tego, co my z tych błędów wyciągamy i jak szybko się uczymy i się nie zrażamy, tak? Ale też myślę, że warto powiedzieć, jeżeli chodzi o języki, właśnie w biznesie, że często, jeżeli są takie spotkania międzynarodowe, biznesowe, to bardzo często ta druga, trzecia osoba, dla niej ten język, na przykład angielski, to też jest drugi język. Tak. Więc nie chcę powiedzieć, że ona się też denerwuje, ale mówi wyraźniej, koncentruje się czasem na znaczeniu wyrazów. To słownictwo jej też jest ograniczone, bo my zawsze myślimy o sobie, prawda, tego nie umiem, tutaj się gubię w tym czasie, w tej konstrukcji, ale ta druga osoba, często to jest też jej drugi język nabyty, więc on też nie zawsze jest automatyczny, oczywiście. Nie każdy mówi perfekcyjnie, ale mówi komunikatywnie. Więc nie ma problemu, żeby się porozumieć. Tak, oczywiście. W biznesie to jest fajne w przeciwieństwie do administracji czy dyplomacji, tak? Że skupiamy się na osiągnięciu czegoś przy takich zasobach, jakie mamy, tak? I na tym, co jest najważniejsze, a nie skupiamy się na tym, żeby coś zrobić idealnie, tak? I to jest często podejście w życiu dużo lepsze, tak? Jeśli chodzi o język francuski na przykład, ja przyjeżdżając do Algieru, to go prawie w ogóle nie znałem. Ja miałem 10 lekcji, znam język hiszpański, włoski i jednak chciałem jakoś mówić, się dogadać i mówiłem tak naprawdę po hiszpańsku ze słowami francuskimi. Natomiast jak im dłużej byłem, tym bardziej najpierw się zaczął robić to taka mieszanka hiszpańsko-francuska, a potem, że tak powiem, stawał się ten język coraz bardziej czysty. Aczkolwiek no, cały czas są jakieś niedoskonałości, bo okazuje się, że mój akcent jest taki jak osób czarnoskórych, tak? I bardzo często, jak mówię, na przykład umawiam się z taksówkarzem, popełniam takie same błędy językowe jak osoby czarnoskóre i on potem przyjeżdża mnie odebrać i jest zdziwiony, prawda? Jak widzi takiego niebiesko-okiego białasa, prawda? I zdarzało mi się, że ktoś w ogóle mnie mijał i musiałem tą taksówkę gonić, tak? Czyli nie on miał karteczkę z imieniem i nazwiskiem, tylko ty musiałeś mieć. Tak. To ja pamiętam, tak miałam z angielskim, że bardzo podobał mi się brytyjski akcent. Do momentu, jak się dowiedziałam, ile tam jest dialektów. Tak. To stwierdziłam, że tego nie ogarnę. I trzeba mieć wobec siebie nawet takie realne oczekiwania, żeby nie zamknąć się w sobie i po prostu działać, uczyć się też w działaniu. Wspomniałaś o tym przyjeździe do Algierii. Co Ciebie zaskoczyło, jak pojawiłeś się tam pierwszy raz? Co mnie zaskoczyło? Przyjechałem do Algierii bezpośrednio z Egiptu. I byłem przekonany, że będzie to wszystko to samo, co w Egipcie, a Egipt mnie zmęczył.
Egipt mnie zmęczył, bo Egipcjanie są ludźmi, którzy dość dużo oszukują w życiu codziennym, którzy są dosyć natarczywi, to wszyscy nawet co turystycznie pojechali wiedzą, ile mamy tam osób żądających tak zwanego bakrzyszu i tak dalej. I przyjechałem z przekonaniem, że w Algierii będzie to samo i to mnie pozytywnie zaskoczyło, że nie. Że Algierczyk, jeżeli nam pomaga, no to pomaga dlatego, że jesteśmy gośćmi w tym kraju, tak? I jak mu chcemy zapłacić jakieś drobne pieniądze, to się na nas obraża. Czy na przykład zauważyłem, że Algierczycy są bardzo podobne wady i zalety jak Polacy, że jak jest, prawda, jakiś kryzys, powódź, cokolwiek, to jest wielka solidarność i akcyjność, taka spontaniczna, są mistrzami improwizacji, takimi, że większymi od nas, tak? Ale z drugiej strony, jak nie ma problemów, to się wszyscy ze sobą kłócą. Ja sobie myślę, czy ja jestem w Polsce, czy ja jestem za granicą nagle, tak? Albo to, że właśnie, że oni świetni są w improwizacji, a na przykład nie umieją działać zgodnie z planem. To, co my sobie zarzucamy, co też już jest trochę nieaktualne, bo się nauczyliśmy tego planowania, tak? Od Niemców zwłaszcza, tak? Natomiast tam to funkcjonuje, to jest trochę właśnie też jakbym miał wycieczkę w czasie i znalazł się w Polsce z przeszłości. Stosunek nawet do religii, tak? No, oni wszyscy są w swoich wypowiedziach wręcz radykalnymi muzułmanami, tak jak my kiedyś wszyscy byliśmy radykalnie katolicy, tak? Natomiast w życiu prywatnym każdy to sobie organizuje po swojemu, nie do końca zgodnie z tymi religijnymi normami, tak? No to są pewne takie detale, które mnie bardzo, bardzo zaskoczyły. No Algierczycy są ludźmi też bardzo gościnnymi i to też jest wspólne z nami, tak? Że tam obcy człowiek się pojawi w domu, no to zaraz mu przyniosą jakieś jedzenie, ciasto, tak dalej, wiesz, wszystko. Kapcie? Kapcie też, tak. Jest generalnie, oraz mają też, tak jak to, co z nami jest wspólne, taką trochę czasami przesadzoną dumę, że się potrafią o byle co obrazić. I my też jesteśmy w naszym regionie z tego znani, tak? Więc no poczułem się, że niby nie jestem u siebie, a trochę jakbym był u siebie. A gdyby Polacy planowali tam wakacje, czy mogą się tam czuć bezpiecznie? Bo wiemy, do 2002 roku trwała wieloletnia, 20-letnia wojna domowa. Jak to wygląda tam dzisiaj pod względem bezpieczeństwa? I to już będzie ostatnie pytanie, bo tutaj nas wszyscy poganiają, więc będziemy się zbliżali do końca. Ale jak tam jest pod względem bezpieczeństwa? Tam jest zbyt bezpiecznie. Wszędzie jest policja albo wojsko. Tak? Więc nie ma możliwości, żeby coś złego się stało, zwłaszcza obcokrajowcowi. Zresztą jeśli by się znalazł jakiś gagatek, który tego obcokrajowca chciałby okraść na przykład, no to najpewniej sami miejscowi ludzie by z tym gagatkiem zrobili porządek, więc no to jest kraj, w którym możemy się czuć naprawdę dobrze i swobodnie. On czasami ma za dużo przepisów, ale sami Algierczycy nam podpowiedzą, jak te przepisy ominąć, jeżeli nas polubią, tak? I jest to też kraj, gdzie bardzo często można z samego faktu, że się powie jakiś miły żart, można dostać kawę, herbatę albo i obiad za darmo. Bardzo Ci dziękuję za czas, który poświęciłeś, za zarysowanie pewnych tematów, a jeżeli Was to interesuje szerzej, głębiej, to zapraszam do przeczytania bardzo wielu ciekawych artykułów czy książek naszego gościa. A tutaj proszę, to jest taka mała pamiątka od nas, wykonana własnoręcznie przez nas, taka mała przyczepka, w której obecnie się znajdujemy. Bardzo proszę, proszę. ona stanowi jednocześnie podstawkę na długopis. I coś małego, słodkiego dla Ciebie. Ja jeszcze raz bardzo Ci serdecznie dziękuję. Zapraszam Was na kolejne odcinki i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Dziękuję, do zobaczenia. Dziękuję Ci raz jeszcze. Dziękuję.